Chabe ma ke au ve ta na ne de ta he ta he. Ne. Ipi ka he na ti man sei ta. Tasi. Numei. Ipi dia na bol? Ama hi na, lekha thim in tile, lekha thim che a ka suhmo jo. Mi lekha thim chu na ipi a suhmo nang hitai mi na bol ong. Ipi dia na bol ham? A lekha thim chu ipi ti? Na yang si. Na ha ma ha. Kei lekha ka thim mo val. Ama hi na lekha thim in tun exam teng ama a copy pi ja hi. Ei copy sa nom ji lou cho. Ja ka lunghang. Asa. Chi chu hi kit ta na. Na copy sa nom lou ja sa na bol na. Ate ama hi, teacher hon jong apa chat thei u jeh chu lekha thim jeh ahi na. Teacher hon adei a, dei thei jing u. Achunga kipa thei chu. Kei vang chu zero kikang gep kahi jing. Zero kikang gep. Na ha thim mo tu ne na. Iti ba na thim dong nang kau si. Class 10 jong thum vei ka repeat, ama khat vei seh seh a pass. I ko hat jep mi chu. Ngai ji ding, adjust ji ding. Ni ka lo deu tam tai. A? Mi lekha thim mana hitia nan ba na tha got ham a? Tha lou ve. Ti na lo got? Tha lou dina. College jong ka kaisah ta lou. Tua hi na. Singapore a chi gon tin a chi le amaho hi hao diu hita chu. Chijeh hi na. Ka selfish val. Nei tha vo. Nei tha vo. Nei tha ta va. Na ha eng sit tu ne. Ita mi ta na suboi ha. Sot tam a nan bol pat ne? Class 9 a sim a pat na. 9 a sim. Kum ijat tam le? Kum 2 ho lhing ta he. Kum 2 ho he ta. Na ngah thei di nam ta chan? Ngah di ka ti le ka ngah jing di. Na gao nei pha lou, na gao nei pha lou. Na thi di ta. Ka ngah di te, ka dalha di te, ka dalha di te, ka dalha di te, ka dalha di te. Hoilang gam sai mi ni mo? Henglep. Ha? Henglep. Amin kidong la sei le de do da tau te na. Khohsahna neilou bou he. Ahi nga leng ho. Amaho kisel theilou ta he Pathen in. Kulpiu kisuchim ta chan het ba. Na kisel thei talou na. Pau ka man jiu khon he na. Na het na kihet na vam. Hahsa tam na dinmun u. Ha, na kihet nam? Na kisel theilou piu na. Na kimandoh chat chat nu ta ho. Tuna na hung pen lut ta chan na. Na het vam? Pathen in ka chung uva gamsunga na toh hi na het na vam na hon? Kausi hon. Na het na ve? Na het nam, na het lou kicheh tan sei ta. Het. Ha? Ka het. Chulai mun hi na min aha dem val in tin ken ka tahsan thei lou. Nang tahsan, tahsan lou thupi hilou pi. Chijeh a chu na khatvei ka hung hi chu. Na hung patep dan ham? Itobang am le tua chu? Na gel sanga ha am nom am? Ha e. Ha? Ha e. Ha val. Na hung lut masanga na hung pen talong. Na hung pen talong. Ipi dia chubanga na hung pen ham, na kicha val ham? Ha? Na kicha val ham? Ipi na mu? Vantil tam val chu o, na um na suk va hi a. Hallelujah. Nei la va. Betang, betang na chung langa chu. Sa val ta chu na na ho dinga. Nei la va. Ka da la na ta. Vantil hom ja sa dem ham. Ipi dinga chuti dem mo? Na het nam? Koi tabang ho ham, adem ho chen sei ti, nang het ho chu. Na kibahpi ho ham? Pastor hon jong adem, ka loi hon jong adem. Ka sopi ho vin jong adem u. Kitho na. Na kitho dan u cha na. Dem jou hinam tua chu veti. Dem jou hinam veta. Na kibah u ham pastor ho ta chun? Ho cha thing lou nei va kho ha. Na dem u toh kibang nam, kilou nam? Avelha na hung dan chu ana. Ha? Thum vei eite chalai ka hung na hi. Nom am ha am? Tua hi ha chi chu. Tua hi masa ha chu chi. Ha lou chu. Ajeh chu ka pot pai pai in tina tu chu ka pot thei lou chu. Na jam thei ta lou na. Nang chalai nang patip jing kei a chu. Itabang Pathen ham na het ta chu le ta chu. Ka hian na jam thei ta lou na. Aphai, kipa me, Pathen in photchetna khat hung neipi uvin na, Pathen in thangvah uve. Ma nang chun ta chu hung jiji ding, lheimang jiji ding, nom tah a kichep thei ham nati hithei lou chu. Hithei lou na het ta. Na hung pen dan chu va chum ke kati le. Kipe jing chu la. Pam langa pan a. Eng jong si u chu, a eng u jong si chu, pastor ahi vang vang khuna lungtheng lou u chu. A eng u si. Ipi hi eng si pi hoi bang ha. Hibang kithi gam di tai lal lu na kithi a. Ai ipi hi eng si no. Ipi ham eng si na chen sei do. Na mah pen u ipi ham sei di. Ka mah pen u hi o. Keiho hi nei mat jiuva nei engbol jiu hi, keihon ka mah pen u. Alou thei lou chu la. Non mi sukhau chu ti ka engbol da diu, ka tha da diu. Ka chong ka nao jong ka in hui la ma jong ji. Na ho khona dinga ka phal diu a. Iti ka phal diu a. Ale pastor ho chu ni pira te ham sei di bo. Na kihetto te diu ya. Ka kihetto lou piu a. Ipi ja te ham ma ham. Phah lou jeh uva dem a. Tong chi kihi chu me pi. Kichum cha kitong chi bona kitaopi to di hi a. Jong le amaho chu kho he, na ho hi chu ken ka mah chu na ho hi. Na ho tabang ho hi, hal li ding. Hal li ding chi. Na ho tabang ho hi, hal li ding. Hal li ding na ho tabang hi. Jesu min a khot ko hal. Jesu min hal te. Hal te, hal te. Hal ta, hal ta. Bata, bata, bata. Jesu. Hallelujah. Hal vam ta, hal vam ta. Jesu min a om hal vam ta. Jesu min, hallelujah. In the name of Jesus. Nom am? Nom am? Ka hal diu tam? Hallelujah. Jesu min. Ka bol ta lou te, ka dalha te ta, ka dalha te te. An bol kit le. Kan bol kit le nei tha diu. Nei la mo ka dalha le tai. Ka bol te te nei la mo. A oi a. Zero kikam gep. Nei lha ma, ka pot de. Akama ka pot, akama ka pot. Mai lang jon ta. Yang ta le. Kitho le ta lang. Adam sunga nan to kha kilo. Kino te, kino te, kino te, kino te, ka su mol pho de. Ha? Chalang hung su ta lang, lang, lang. Na dalha thei lou le ka hal lih den diu ta cha. Pi diam ka dalha thei poi nati. Na i. Le, le. Pot ta, pot ta, pot ta, pot ta. Kicha val ta. Pot ta, dalha o. Hallelujah. Jesu min in dalha ta. Kipot ta, kipot ta, kipot ta. Hoilai kho nahiu ham? Ka kho u chu Di Khovangchoi, Sangaikot lang, ja kei Lamka langa lekha kasim jeh a ka um. Di Chavangphai. Khovangchoi. Di Khovangchoi. Oh, langa lekha nasim na. Na hoilai naji am? Khatvei le kho helou a ka um jin ding a, ka lhu o, ka lungthim mo ji. Nu toh nahung ji ham na. Nanun tahsan na am? Tahsan lou na tam ma? Tahsan jeh a khatvei in pui in tin ka dam a, exam ka bol kit a chu ka dammo kit a ni. Counseling a najao kha? Khatvei ka jao. Khatvei najao, najao kit di chu. Henge kipapi u te, khut beng u te. Nani an